Raris Ida Betara ring pusat. Ngiring antuk. Nampak ring Balé Pangaruman Dwi, pacang nunut. Mangkin. Nah, ini ngelantur, harus ngelantur. Piranti-piranti upacara taler ring tapakan-tapakan Ida Betara, mangdane sida nglintang irika ring Dwara Agung. Ampun samian, pun. Ledang ring sane sampun memenuhi. Ring sane munut upacara Ratu Batur Sari menang jumah di kadumun. Dwi, ledang malingsir abot-bot, mangdane sida raris, sida Betara sane pacang matulak wali. Inggih, wantah sampun, Ida Betara, Ida kepamitan ngajeng Ida Betara Dalem, Betara Tiga. Raris sampun. Harus hidup-hidup asap nih, pucuk. Inggih, mangkin sareng sampun Ida Betara pamit ring Ida Betari. Inggihan upacara riyin mangda sida mamargi, raris punika tapakan-tapakan Ida Betara. Ida rauh tampak ring ajeng Balé Pekelik Agung Duit. Duaning Ida Betari ring dalem puri, mangda kantun Ida malinggih irika ring pangaruman agung utawi ring pekelik Tengah Duit. Raris Ida Betara ring puseh. Ngiring antuk Ida tapakan Ratu Wiagra, taler Ratu Waraha, punika taler ring Ida Ratu Ayu Sapujagat. Dalem Gedé, rauh ring Ida Ratu Sakti, taler Ida Ratu Gedé Agung. Bayan, berapa aja? Ini tadi kali ini. Hah? Dicek, becek nih. Jantan panggil tiang. Kecuk deh, dapat darah. Kecuk deh, anu ragané daun di ngajang, pasti kena. Tak jangan, tak, jangan ini. Pok, pok, ya. Berapa dah? Alon tuh. Ida Betara. Plastik, eh. Plastik, eh. Raris gedong punjin Ida Betari pacang tedun saking Pemlik Agung Beli. Napak ring Balé Pangaruman Dwi, pacang nunut mungguing upacara. Nah, titiang ring pangayah. Terus sampun kadunan makadi saking Padmasana Dwi, Ratu Ngurah Agung, makakalih, bantuk ring Beji, rauh ring Prajapati. Terus sampun kadunan. Nyarengin Aji Mangku pacang ngedunang nekadi gedong kunci linggih Ida Betari. Mangda wénten sané mundut puniki sanjata nawasanga dwi, duaning malih bos-bos pacang sida ngamargiang pécan-écan, sasampun puput nedunang tapakan Ida Betara. Mangkin. Ini diatur, harus diatur. Mapidaweg titiang matur sinami puput paida ring ecan-ecan puniki, lugrayang titiang matur samatra, anu bakat suciang titiang. Sapunika taler, Juru Désa Adat Celuk, panganin pamucukin olih Juru Bendésa, Désa Adat Celuk, sami wangiang titiang. Tansah taler krama Désa Adat Celuk, lanang istri, duur alit makasami, sami dahat tresna sih titiang. Manut dudonan puja wali, piodalan Ida Betari, ngawit titiang matur piuning nuur kadi linggih Ida Betara Ratu Gedé, kasareng Ratu Rini Ida. Kadi pinunas pinunas titiang, mangda sira sida nyarengan ngrastitiang puja wali Ida Betari, galah mangkin sida raris nepek ring ungkuran acara pamuput puniki acara piodalan Ida Betari, sida Ida sampun jenek malingga ngrajeg ngrastitiang kadi wali Ida Betari. Titiang nganganan krama, nganganan juru ring Pura Dalem Puri, ngaturang dahat parama suksma. Sangkaning pasuécan Ida Betari, sida raris puja wali Ida Betari, puput kadi mangkin sida labda karya. Titiang nganganan juru, nganganan krama, salami ngiring pamargi sapangrauh semeton titiang sareng sami ring jagat Celuk, janten sampun wénten sané ten manut ring arsa. Panyanggrahan titiang semita manawita. Titiang dahat banget nglungsur geng pangampura. Ledangan pisan, kadi asapuniki kawéntenannyané, maka kirang langkung antuk titiang nyanggra, malih pisan titiang matur nglungsur pangampura. Inggih, kadi punika atur titiang, dumugi Ida Betari, Ida Betara sareng sami, suéca ring panjak-panjak Ida sami, sareng sami raris nemu karahayuan. Inggih, kadi sapunika atur titiang, puputang titiang antuk ngaturang parama santi, Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma. Om Swastiastu. Majeng ring Bapak Jero Mangku, sing menika suci sané suci ampura. Lan lungsur titiang ring Bapak Guru sareng angga juru sami. Satu. kraman titiang ring Désa Adat Celuk. Titiang atur suksmaning manah antuk panyanggra sané sampun kalintang indik pisan niki. Titiang pradé niki kraman titiang, titiang sareng sami niki ring Désa Adat Celuk. Wénten énggal-énggul paribasa kadi polah, titiang nénten manut ring angga, titiang nunas geng pangampura banget. Nénten akéh titiang matur, titiang wantah atur suksmaning manah ring panglingsir titiang cici. Mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Ida Ratu Gedé, punika taler Ida Ratu Ayu, Ratu Sakti, rauh ring Ratu Segara sané malingga ring jagat Celuk. Sampun kasidan minakadi nyarengin sajeroning ngrajekin puja wali riki, duaning sampun sida puput kadi mangkin, angkat sampun kadi inggih Ida pacang matulak wali ring jagat Ida ring jagat Celuk. Nggih, terus. Oke, upacara dulu. Upacara, upacara dulu. Upacara. Upacara Puri Agung, mangkin Puri Agung. Puri Agung, Pak. Agung, punika ring Bagus. Tunas sané munut suci, pasepan punika, urut pasepan. Taler indian puniki senjata durusang ngrinin ke jaba dumun. Jantos ring jaba tengah. Matur upacara riyin. Talaran taler. Durus sampun atur.